Boom, hei, tänavat on meid ees mõnus venitus, treening alakehale. Mida sa võid siis teha enne trenni, pärast trenni? Kui sa tunned, et lihased on pinges, siis see treen on ideaal selle jaoks, et saaks need lihased uuesti pikaks venitatud. Täna siis keskendume ainult alakehale, mitte kogu kehale, nii kui sa tegid näiteks eile korralik alakeha treeningu, siis täna saame lihased korralik lahti venitada. Täna palju ei räägi, lihtsalt hoia asendeid minu järgi. Enamasti hoian 45 sekundit ühte asendit, seega kui oled valmis, tule alustada muga kohe mõnusest kükist, seega tule mu kükki ja tule hoia muga koos. Lihtsalt tule naudi, kui saad, suru kannad vastu maad ja siit tule hoia käed ees koos ja hoia koos minuga lähme 45 sekundit. Ehk siis jah, kõik harjutused teeme järgi ilusti kaasa. Treenin ise sõike 15 minutit venitusi. Mitte midagi liiga palju, mõnus, tule hoia, see kükk on päris mõnus, venitab kohe tuharad, riie sisekülje mõnuselt venima ja tule hoia veel. Kümme sekundit veel. See ruuta selg nii sirges kui vähegi saad. Me jääme siia samas asendisse, toi üks käsi vastu maad ja siis teise käega hakka liikuma ülesse ja tagasi maha ja uuesti. Siirutage siia ülesse, avaku rohkem ala selga, samamoodi ka tuharad, puusa painutajad, kõik siin natukene saavad mitte isegi koormused venivust. Mõnus riie sisekülg ja uuesti selgu ja mõnuselt sirgelt. Tõstage nüüd ülesse ja tagasi alla järjest 15 sekundit veel. Minge sügavalt sisse välja. Ja vahete teine pool ka. Järjest, mõnus, kiiret ei ole. 20 sekundit rahulikult liigu koos minuga veel. Nii kõrgel kui saad. Ja siit tagasi. Edas lähme puhtalt tuhara venituse juurde. Aga praegu üks kord veel. Siruta välja. Ja siit tagasi. Mõnus. Nii. Üks jalg kõvernud ette. Mõnuselt ette. Sul rind ette jää siia. Alustame venitus sirgelt, nii et kui saad, istu natuke isegi puusaga maa suunas. Ja nüüd paistab, et liikuda küünapartene ja hoia siin venitust edasi. Või lasta pea, õlad, kaela kõik lõdvaks ja hoia. Nii, 3, 2, 1, rind korra ette ja vahete poolt, teine jalg ka. Toon seda siia ette ja siit rind ette, istub puusaga natukene välja poole. Ja siit too küna partelinast ja hoia. Kui tahad, võid tuua käed täitsa ülesse, pane pea maha. Kuidas sul mugavam on, nii hoia. Mõnus, 5 sekundit rahulikult veel. Siirute käed ette, korra puus uuesti ette, tunned juba rohkem, tuhar venib. Natuke võibolla valus. Ja siit too vannad kokku, siirut sirgeks ja paneme riie sisekülje venima. Korvpallurite lemmik venitusharjutus. Istud ja sirge seljaga naudi, kus need põlved vajuvad enda keha raskuse all alla poole. Kui tõesti venitust ei tunne, siis siit või küünanukidega kõrnalt kaasa edata ja suruda need põlvi alla poole. Jõuluste kannad koos, see sirge naudi hoia.
usu mind, see viises mind see läheb päris kiirelt, nii et hoia iga tasandit täitsa lõpuni, need 45 sekundit. Super. Nii, ja nüüd hea tarki. Ja siis painda nii kaugele ette, kui saad, hüanukid maha. Kui sa kaugume liikud, võibolla kõhuga vastu maad, väga tore. Aga tule hoia. Pea ulad kaer kõik lõdvaks ja naudi. Viiste sekundit mõnusalt veel. Super, sirjuta kõrra selg, mõnus sirgeks, võtta oma parem jalg ette ja liigu nii kaugele paremale, kui siit vähegi saad. Kui saad kannas kinni, super, kui saad päkas kinni, väga okei, või kes see käes maha panna, nagu mina pain ja tule hoia. Super, 15 sekundit veel. Juba tunned reie taga osa venib korralikult. Ja vaikselt siruta ja liigun teise jala poole. Võid silmas rahulikult sulgeda ja tule hoia 20 sekundit veel, mõnus. Näiteks kui eregesid jooksmas, siis täna võib olla reie tagaus natukene tunda ja see on ainult hea. Super. Nii, jätke säärd ka. Seega, võta päkas kinni ja jalga nii kaugele kui vähegi saad. Ise kui jalg pole sirgelt, see on okei, aga tõmbab väkka enda pole nii palju kui vähegi võimalik ja tule hoia siit. Võib panna kanna maha ja samamoodi hakata see põhjelant ka alla poole suruma. Kui ei saa, kui jalg on siin, on ka okei. Pääse kogu aeg hüppeliigese venituses, tule natuke sääre tagaosa ja tule hoia või kahe käega võtta, kui tahad rohkem tunda, või ühe käega hoida, kui see mugav on. Ära tule haiget tee, lihtsalt rahulikult hoia. Kui saad, lükki jalg täiesti sirgeks. Ja võid ka isegi võtta selle kanna maast lahti. Super. Raputööri jalg läbi. Mõnus. Teine pole ka. Jällegi hakkab ihta, kui võid kõverd jalg alustada. Siis tuned vaikselt säär venib ja saad jalg täiesti lõdvaks ja käega tõmba jalg enda poole. Jää siit lükka kanda ennast eemale ja kui saad, võtta see kand maast lahti. Kui ei saa, jällegi hoia siin. Aine, mõnus. Kui teed seda praegu hommikul, väga hea tunne keha hakkab ülesse. Kui teed ka õhtul, väga mõnus, kui rahustab venitus. Kõne magaminekud väga mõnus teha, tuleb hea uni pärast. Väga super, hoia veel. Hästi. Nüüd on just see kõige tähtsam koht, reie neli pea, see reie esiosa. Kõverd üks jalg, too siia enda alla ja siit tule nii kaugele tahas jala peale, kui vähegi saad. Mina tahan rohkem ei saa, võibolla mõned saavad selili, kui saad tule selili loomulikult, aga jäta see põll maha, nii et tahad tunna reie neli pead korralikult venimas. Super ja hoia, silmad kinni panna, naudi. Kui saad siipa taha poole tulla veel, natuke alla poole. Hästi, ja teine pool ka. Samamoodi, rahulikult. Too jalg enda alla. Ja siit tule nii kaugele taha, kui vähegi saad. Kui vähegi jalg lubab.
15 sekundit veel. Tule hoia. Sügav rinnakauda sisse. Suukauda välja hinga. Mõnus. Nii, jätkame tuhanat, kannatka ala selga. Võibolla pinges, hea turisti. Mõnus sükkene jääda rätsed piste. Ja siit kätega nii kaugele liigu ette, kui vähegi võimalik. Vaatake, kas saad küüanukid vastu maad. Kui täna ei saa, jätta maa kohale. Pea urad kaali kõik lõvaks ja tule hoia siin. Hästi, 10 sekundit veel. Sirjuta korra selg. Veit tuleb puusa läbi ja siit tuleb teisele poole ka. Või noh, alustame vasakus poolest, pärast liigume paremale. Need liik kaugele siia ette, kui vähegi saad tule hoia. Aga nii, et mõlemad tuharad puurtavad veel maad. Ja ma tahaks panna need käed maha, aga mul tuleb kohe tuhar maas lahti. Kui sa saad teha, nii küüanukid on maas, väga hea. Aga kui tahad, hoia nagu mina, natukene maast. Küüanukid kõrgemal. Ja 15 sekundit veel. Mõnus, silt üle selg. Raapta läbi ja liigume. Paremalt poolt vasakule või kui tegid vastupidi, siis vahetad lihtsalt poolt ja tule hoia. Iga trenni jaoks samamoodi see venitus on ülioluline, et välistada vigastusi, anda kehale aega taastumiseks. Läbi venitusse paraneb ka vere varustuslihastus, seega naudime, hoiame. Kõik nii-öelda mürkained siis lähevad välja või noh, lihastes tekkinud jäägid peale treeningut. Kui tuleb teha lihas, on nii-öelda nagu piimapäe täis peale treenides, on nagu valutas, on okei. Aga nüüd tule seili, ma keeran korra matti reis pidi ja teeme lõppuseks mõnuse tuhale venituse. Seega, tule seili, üks jalg. Toovi siia mõnusalt enda ette ja nüüd toovida puusa nii kaugele kui saad, käed ka kõrvale ja võid suruda vastas käega vastas jalga maa poole, põlve maa suunas. Nii et vastas õlg jääb veel vastu maad ja tule hoia. Tunned korralikult, et tuhar venib, on ju? Hoiame 10 sekundit mõnusalt veel. Ja vaheta poolt. Teine pool samuti. Mõnus. Võibolla ka tunned, et üks pool on rohkem kinni kui teine pool ja see on täiesti normaalne. Keha pooled ongi erinevad, aga venitame mõlemad pooled korralikult läbi. Super! Ja nüüd siit lõpus kerge taastus kehale, too põled rinnale ja üks naudi. Anem 40 sekundi kehale lihtsalt puhkust. Võid võtta siit põjadagan kätega kinni, sõrmus joongus, eest puhka. Jätkuvad rullida, läheb selg ka lahti rohkem ja siit tule istuma. Ja super, kuulge, tänaseks on meil venitused tehtud, mõnus alakeha venitused on tehtud, jällegi sama venitust või korrata kas või 3 korda nädalas. Naudi, sest selle läbi saab su treening ka tugevamaks, kui lihas on rohkem pikemaks venitused, sul on palju efektiivsemad treeningud, aga
alakävelyssä tehtud. Võit jääkö ylakävelyssä peale, seega super. Ja kohtume järgmisessä trennissä.